يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дала вай вӀашагӀкхетар беркате долда. الحمد لله الذي جعل الطعام سببا للحياة والبقاء، ومدح الذين يطعمون الطعام، ووعدهم دخول الجنة بالسلام. والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Вай Даьла къахетамца мархий бетта чу да вай. Мархий беттагӀа езагӀа йола ха я тӀехьагӀа мел йоагӀар. ТӀаккха вай еш йола Ӏамал таравихь ламаз дарца, вай еш йола Ӏамал сагӀа даларца, Къуръан дешарца тӀехьа совъяккха еза вай. ХӀана, вай Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, тӀехьа мел йоагӀаш йола ха, мархий беттагӀа тӀехьара 10 дийнахьа, тӀехьа кердагӀа волаш, чаме волаш, дикагӀа цу хьавенача балхаца чӀоагӀа чам болаш волаш, иштта хьагуш доаллар Пайхамарга аьнна хьоахадаьд къаьстта мархий бетта чу. ТӀехьара 10 дийнахьа ший юкъ чӀоагӀа йора цо аьннад Ӏибадатагахь. ТӀаккха из Къуръан дешар совдаккха деза вай, сагӀа далар совдаккха деза вай. Тахан вайна, вай теркале чу, марха даста вай дӀаухаш 11-гӀа бийсаш лоархӀе, мархий бетта 12-гӀа бийса я, тӀаккха юкъ екъалу вайна 15-гӀча бийсан. 16-гӀча бийсан Махдина еш къунут дешаргда вай. ТӀаккха вай мехка сагӀа далар латт Даьла къахетамца. Из сагӀа далар хьо наькъа дӀаараваьлча, массанахьа марха даста яхаш, хьо укх юкъе Ӏоараваьлча, да, Ачалкхегахьа, ТӀой-Юртагахьа дӀаводача метте цигача, массайола перекрёсткаш йолча метте наха хурма екъ, хий лу, наькъа болхаш бола нах чуэц, дуӀаш ду. ТӀаккха вай Даьла къахетамца бусалба нах бахилга, бусалба наьха белгалонаш я уж дӀахьокхараш. Иштта маьждигашка массанахьа хийнаш оттадаьд, хурмаш оттаяьй. ТӀаккха хӀара юрта 10 нах, 15 нах хӀана дац ала, хьахезаргахьа дукхагӀа хургда, 30 нах а йоаккхаш шахьарашка, марха даста моттигаш я, нах чубехаш моттигаш я. ТӀаккха из дӀа хӀама далар, цун дозал, из моттиг денгара ди массадола совъяккха еза вай. Ший аьттув болчо ший низага хьежжа лургда. Цхьабакъда кӀезигагӀа денна дар аьнна хьа низага хьежжа, цу дукха лучунна маьле Дала дӀаоттаву хьо, хӀана, хьай долаш дола хӀаманга хьежжа Ӏа лунде, Дала маьлагахьа соввоаккх хьо. ТӀаккха вай дукха гаргара нах ба, из сагӀа нах чубийха даийтар мо, бийца сагӀа деза да. Иштта маьждиге оттадеш дола сагӀа деза да, лоалахошта луш дола сагӀа деза да. Цу дӀа хӀамах хотталуш дола хӀама хьоахадергда вай. إن إطعام الطعام, адамна дӀа хӀама луш хилар, من شيم الكرام, эздий болаш болча, сий долаш болча наьха оамалах, гӀулакхах гӀулакх да из. وصفة حميدة, наха бийца сагӀа луш вале, е кхыча беса сагӀа луш вале, наха дӀа хӀама луш из хилар, хоастаме долаш дола куц да из, وعادة جليلة, хоза долаш дола Ӏадат да из. حث عليها الإسلام, исламо сутара ваьв, حين نشر أنواره, цу бусалба дина кхайкарал хьадоладелча денз, цун лир хьагучадаьлча денз, ودعا إلى بذل الخير للناس كافة, масса долча адамна хьайгара дика дӀакхачийта яхаш, наха дика де яхаш, дӀа хӀама даларца дале а, царна гӀулакхаш деш дале а, لتسد بينهم المودة, адамашта юкъе вӀаший дезар совдаргдолаш, иштта, والألفة, эр-безам совбаргболаш, والمحبة, вӀаший безам совбаргболаш. ومن أهم طرق الإحسان, дика деш долча наькъах никъ ба-кх إطعام الطعام, адамна дӀа хӀама луш хилар. Адамна дӀа хӀама луш хилар адамо дика деш хилара наькъах никъ ба. وقد مدح الله عز وجل عباده المطعمين, Дала дӀа хӀама луш бола нахага марха дастийтар хилда из, вешта сагӀийна кхыча хана хилда из, Адама дӀа хӀама луш бола нах Дала могабаьб Къуръан аятаца, بقوله تعالى, Дала йоах, عز وجل: «ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا». ДӀа хӀама дӀалуш бола нах хьехабу. Иштта мискача наха, бошта, лай болаш болча наха, иштта дӀа хӀама дӀалуш бола нах Дала Къуръан тӀа хьехабу уж. يعني يطعمون الطعام مع حبهم له, уж шоаш дезаш доллашехь, из дӀа хӀама дӀалуш бар уж. Тахан-м Даьла къахетамца адамага да дӀа хӀама да, тхьовра дӀаяхача заман, СибрегӀа бахалехь а, СибрегӀа бахачул тӀехьагӀа, хӀанз тӀехьарча хана нах цӀабаьхкача хана, шоаш дукхагӀа дезаш дола дӀа хӀама, шоай дезала ца луш, шоаш дукхагӀа дезаш дола дӀа хӀама шоаш ца додеш, хьаьша воагӀа яхаш, из дӀа хӀама дӀателаш, дӀабахаб вайна юкъе, дӀабаха вай боккхагӀбараш. يرجون بذلك رضوان الله, Даьла раьза вар дог доахаш болаш, وثوابه في الآخرة, Дала къематдийнахьа маьл лургба тхона яхаш, цунга сатесса болаш. فأجارهم الله عز وجل مما يخافون, уж кхера болаш долча хӀамах Дала лорабаьб уж. Дала Ӏазапах, жожагӀатен Ӏазапах, къематдийнахьа хургйолча халонах, وأكرمهم بما كانوا يفعلون, цар хьадеш хиннача хӀаманца Дала лерхӀам баьб цар. Дала Къуръан тӀа йоах, عز وجل: «فوقاهم الله شر ذلك اليوم». Иштта кхоана доагӀаргдолаш дола къематден вонах Дала лорабир уж. Цу дӀа хӀамо, цо дӀалуш долча сагӀано вай лорадеш хилара дуккха аяташ даьхкад. ЦӀаькханахьа Дала Къуръан тӀа йоах: «ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة». Шоай дегӀа дезаш дале а, шоай дегӀ ца а хоржаш, кхычарна дӀа хӀама дӀатийна нах яхаш, уж хьехабу. «ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون». Ший дегӀа ца а луш, наха хӀама дӀатийна нах Дала даькъалбаь нах ба яхаш хьехаду. إن النبي صلى الله عليه وسلم قال في أول خطبة خطبها في المدينة المنورة. Эггара хьалха Мадинате пайхамара хьадаь долаш дола хутбат малагӀа да, эггара хьалха цо баь хьехам малагӀа ба? Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: «يا أيها الناس», аьлар цо, эггара хьалха хутбат деш хана Мадинате. «ХӀай адам, — аьлар цо, — أفشوا السلام, салам доаржадеш хила». Хьал салам вай далар. Цхьацца эгӀазваха ва, цхьацца кхыдар да, салам ца луш дӀаверзар, из бусалба нахага товш хӀама дац. Валла леладе мегаргдолаш хӀама дац. Юрта леладе мегаргдац, мехка леладе мегаргдац, салам дӀадала деза, салам далар бусалба наьха белгало я. Из юха ца дерзадар, дӀа ца далар харцахьа болх ба из. Валла мегаш дац. Эггара хьалха пайхамаро, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда, Мадинат чу цо хьабаьча хьехама юкъе нахага цо кхайкарал хьадича, цун багара хьаарадаьнна дош да-кх: «أفشوا السلام», нахага салам доаржаделаш. «وأطعموا الطعام», шоллагӀа, аьлар пайхамаро, наха дӀа хӀама дӀалуш хилалаш. Наха дӀа хӀама луш хилалаш. «وصلوا الأرحام», гаргалолаш хотташ хилалаш, аьлар цо. «وصلوا», ламаз деш хилалаш, «والناس نيام», адам дижа уллача хана ламаз деш хилалаш, «تدخلوا الجنة بسلام», ялсмале чугӀоргда шо моаршонца, аьнна, Даьла къахетамца, аьнна, иштта пайхамаро аьнна. Иштта из гаргалолаш хоттар яхар, из моттиг кӀезига дийна еза вай, зоахалол деш хьалха белгалбаьнна нах хулар, зоахалола юкъе болаш, царга дӀатӀаийцаш дика зоахалол чакхдоаккхаш. Иштта уж гаргалолаш хеттар деза да вайна. فجعل صلى الله عليه وسلم إطعام الطعام, дӀа хӀама дӀадалар даьд пайхамара, من أسباب دخول الجنة, ялсмале водаш долча бахьанех бахьана да шоана дӀа хӀама дӀателар, аьннад пайхамаро. ومن أفضل الأعمال, Ӏамалех езагӀа йола Ӏамал я из. وقد سئل النبي, пайхамарга хаьттар, صلى الله عليه وسلم: أي الإسلام خير؟ Исламах дикагӀдар малагӀа да, аьнна. Исламах дикагӀдар малагӀа да аьлча, يعني أي أعمال الإسلام أكثر نفعا؟ Исламагахьа дукхагӀа пайда болаш йола Ӏамал малагӀа я, аьнна. فقال صلى الله عليه وسلم, элчано аьлар: تطعم الطعام, дӀа хӀама дӀале, وتقرأ السلام, салам дӀале, على من عرفت, хьайна вовзачунга ле, ومن لم تعرف, хьайна ца вовзачунга ле, аьнна, пайхамара адам иштта сутара деш хиннад. فبين رسول الله صلى الله عليه وسلم, вай пайхамаро белгалдаьккхад-кх, أن خير الأعمال, Ӏамалех дикагӀъяр, بعد أداء الفرائض, Даьла парзаш дӀадаьнначул тӀехьагӀа, والواجبات, важиб дола хӀамаш дӀадаьнначул тӀехьагӀа, Пайхамаро белгалдаьккхад, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда, дикагӀа йола Ӏамал, هو إطعام الطعام, наха даа хӀама далар да, وإفشاء السلام, нахага салам доаржадар да, аьнна. Вай боккхагӀчар а салам доаржадар, вай зерате зикар дӀа мел дерзадеча метташка, вайга салам кхайкадаьдар, салам дӀакхайкаде яхаш, салам васкет кхайкадеш латташ да вайга. Из хоза Дала маьл луш дола хӀама да. لذلك, цудухьа حرص الصحابة الكرام رضي الله عنهم, пайхамара асхьабаш сутара хиннаб, иштта цу дикаленга кхачара, على نيل الفضل العظيم والثواب الكبير, иштта боккхача маьлага, цу доккхача диканга, камаьршалонга шоаш кхачара, لإطعام الطعام, из даа хӀама дӀадаларца, даа хӀама дӀа а луш, цунга кхачара сутара хиннаб уж. فهذا الصحابي الجليل صهيب رضي الله عنه, Сухьайб яхаш пайхамара асхьаб ва, Даьла раьза хилва цунна, كان يطعم الطعام الكثير, дукха даа хӀама сагӀийна телаш хиннав из, даа хӀама наха луш хиннав из. Хьал пайхамара асхьабех цхьабараш, Дала дика даь, Къуръанца къахьегаш хиннаб, цхьабараш гӀазотаца къахьегаш хиннаб, цхьабараш мархаца, цхьабараш ламазаца, цхьабараш даа хӀама теларца, Дала иштта белгалонаш хӀаранегахьа караматаш даь хиннад царгахьа. فقال, элчано йоах, шийга хаьттача хана, فسئل عن ذلك, цунах хаьттар иштта цу Сухьайбо деча белхах, цу даа хӀама теларах пайхамарга хаьттача, пайхамаро аьлар, цу Сухьайбага хаьтта хиннад, فسئل عن ذلك فقال, цо аьлар Сухьайбас: إن رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамар, كان يقول, пайхамаро оалар, аьлар цо. Даа хӀама телар хӀанз хьа массаза адамна даа хӀама луш ма вий хьо аьлча, пайхамар оалаш вар, аьлар цо, мишта оалар: خياركم, шух дикагӀа вар малагӀа ва, من أطعم الطعام, наха даа хӀама дӀалуш вар ва, ورد السلام, салам юхадерзадаьр ва. Салам хьадалаш, салам юхадерзадаьр ва. فذلك الذي يحملني على أن أطعم الطعام, со дӀадуга хӀама, цу даа хӀама телара со кийчваь хӀама, со из белха сутара ваь хӀама, из пайхамаро аьнна дош да, аьлар цо. Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда. ТӀаккха даа хӀама телар мишта да из? Цун сурат малагӀа да? МалагӀа наькъа тӀа тедда вай из? Духхьал марха дац нах чубехаш доаллаш да вай? Е кхыча хана далар да из? Из кӀезига из а белгалдоаккхаргда вай. إن إطعام الطعام, даа хӀама дӀадалар, له, цунна, في مجتمعنا صور عديدة ومتنوعة, тахан вай дахаш йолча вай тоабашта юкъе, вай юрташта юкъе, вай къаман юкъе башха-башха доакъош да цун, даа хӀама далара. فمنها, малагӀа да цаӀ? ЦаӀ да إكرام الضيف, хьаьша лерхӀар, хьаьшас лерхӀам бар. Хьал тхьовра вай хьоахабаь дӀабаха боккхийча наха лаьрххӀа хьаьша латташ цӀа дар, мегий бар, гӀайба бар. Цун лаьрххӀа кийчдаь латташ даа хӀама дар, Дала из бахьанца ялсмале ахлой болба царех. Къаьстта дукхагӀа бола болх кхалнах беш бар из, из моттиг лораеш. قال, тӀаккха إكرام الضيف. قال النبي, пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم, иштта из хьоадеча метте: يا أبا ذر, иштта хьаьша даа хӀама далар да, ومن صور الإطعام, цӀаькха сурат да цунгахь. ЦӀаькха сурат. Хьаьша лархӀар ма дий, шоллагӀдар: الإهداء إلى الجيران, хьай лоалахошта Ӏа хӀама далар да. Лоалахой бола болаш, тӀехьа ца доаккхаш, нагахьа санна ший моттиг йой, сагӀа дале, шийна юхера нах хьабехар. ТӀаккха арахьара вар вехалва цо, гаргара саг арара тӀавехалва цо, хьаьша вехалва цо. Амма бакъда юхера нах бита-бита, цар да ца оалаш, уж теркал ца беш, арахьа да ца оалаш, эггара хьалха юхера нах теркал бе йоах вайга. ومن صور الإطعام الإهداء إلى الجيران, лоалахошта хӀама далар. ХӀана? Пайхамаро хьадис денад цунгахь, صلى الله عليه وسلم. يا أبا ذر, аьлар пайхамаро ший асхьабага: إذا طبخت مرقة فأكثر ماءها وتعاهد جيرانك. Иштта Аба Заррага йоах, Ӏайха даа хӀама кийчдеш хилча, хий дӀа-хьатехе цох дукхагӀа, цхьа коша даа хӀама дале, дукхагӀа хьаделахь из, хьай лоалахой цу хӀаманца юкъе боалабелахь, лоалахошта хӀама дахьийталахь, аьннад. ЦӀаькханахьа Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: يا نساء المسلمات, хӀай бусалба наьха кхалнах, لا تحقرن جارة لجارتها ولو فرسين شاة. Ай, цун маӀан цу хьадиса: لا تستحقرن شيئا تقدمه المرأة لجارتها ولو كان عظمة قليلة اللحم. Пайхамаро цу хьадисагахь яхар фуд? Кхалсаго кӀезига ма лоархӀалда. Лоалахочо, масала, дӀалуш дале а, е хьадахьаш дале а, цхьа тӀехк КӀезига дулх тӀадоаллаш из хьаена яле а, цхьа дукха из хӀама деце яха маӀан да цун. КӀезига дулх доаллаш из тӀехка яле а, кӀезига ма лархӀалаш сагӀа. ДӀалуш вале а, кӀезига ма лархӀа, хьайга дар дӀале. Хьалуш дале а. فذلك, из, مما يقوي الروابط بين الجيران, лоалахошта юкъера моттиг чӀоагӀа еш да из. Хьал вай пӀаьраска бийсан дӀалуш дола сагӀа, шекар дале а, моз дале а, маькх яле а, дуга дале а, уж сагӀийна хӀама дӀател вайна. ТӀаккха цхьавола саг ва, пӀаьраска дийнахьа хӀама дезацар из яхаш. Ай, пӀаьраска дийнахьа ца лой, кхыча дийнахьа лургдоацаш ба уж. Цудухьа пӀаьраска дийнахьа хоза Ӏадат да, хоза болх ба дӀаболабаь латтар. Иштта кхыча хана хье волча Ӏайха сагӀа дой, моттиг йой, лоалахой хьаша беха, хьаша ца воагӀе дӀачухьойта, из моттиг теркалъе йоах вайга. ويعزر المودة بينهم, царна юкъера вӀаший дукха безар чӀоагӀдеш да из. Иштта وإطعام الفقراء, къеча наха даа хӀама далар. والمحتاجين, цу даа хӀамага хьашт долаш бола нах. والمساكين, мискача наха. Иштта мархий бетта мовлад, нах чубийхаб Ӏа, масала, мовлад бетта мовлад даьд Ӏа, хӀаьта цу тӀехьа совца а совцаш, со деррига даь ваьннав, аьнна ца оалаш, миска нах бий хьажа, къе нах бий хьажа, цига хьабеха хьажа, цига хьавена веце нагахьа санна, уж болча метте хьоаргали хьойта, шекаргали хьойта, дулх хьойта, цу хӀаманца уж хьашт долаш бола нах а, къе нах а теркалбе йоах вайга. Иштта йолаш йола из Ӏамал من أحب الأعمال إلى رب العالمين, деррига Ӏалам кхелла волаш волча Далла дукхагӀа езаш йола Ӏамалех Ӏамал я из. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: وأحب الأعمال, Ӏамалех дукхагӀа езаш йола Ӏамал Далла, إلى الله, Далла, سرور, гӀадвигар да хьона, تدخله على مسلم, бусалба саг Ӏа гӀадвугаш, цунна дика хетар деш Ӏа яь Ӏамал я хьона. Бе дац из, даа хӀама даларца дале а, е цунна декхар доале, цунна тӀера декхар Ӏодаккхарца дале а, е цунна барзкъа дезе, барзкъа денна дале а, моллагӀа цунна хьашт долаш дола хӀама, из сагот волаш дола хӀама цунна дӀа а къовлаш, цунна дика хетар дар. أو تكشف عنه كربة, е цунна цхьа тӀаена латташ сагото яле, из сагото дӀаяккхарца. أو تقضي عنه دينا, е декхар доале, декхар кхоачашдерца. أو تطرد عنه جوعا, е моцал яле, из моцал юхатохарца. وإطعام الطعام, хӀанз вай дувцаш дола даа хӀама далар. Адамна даа хӀама далар да-кх вай мел дувцар, деций? Амма бакъда вайна бусалба дино кхы а дукхагӀа хӀама хьадийллад. وإطعام الطعام لا يقتصر على الإنسان, духхьал адамна даа хӀама денна дар аьнна, деррига хьалдиза далац хьона, кхы а дакъа да хьона цунгахь, йоах. بل يتعداه إلى الطير والحيوان, оалхазарашта дӀакхоач хьона из, йоах. Оалхазара даа хӀама далар. ХӀанз да вай Макка дахача, кхокхашта дукха кӀа тоссаш, царна даа хӀама луш нах бӀаргагу вайна цига. Хьайба даа хӀама далар да из. Хьайба леладеш вола саго цунна даа хӀама далар, цу хьайбас дика хилар, цунна лелаеш дола, хьашт долаш дола хӀама лоаттадер. Валлахӏи, иштта деце а, пайхамара хьадис ма дий, صلى الله عليه وسلم, жӀали бахьанца саг ялсмале вахар аьнна. Цхьа хьогал йолаш, дӀайхача дийнахьа, хьогвеннача дийнахьа шийна хий даьккха гӀув чура хий малар цо. ТӀаккха юхе уллаш жӀали бӀаргадайча, цӀаьхха хий даьккха цу жӀалена хий малар цо, йоах. Пайхамара аьннад, صلى الله عليه وسلم, из бахьанца ялсмале вахар из. ТӀаккха цхьа циз чу а делла, цхьан кхалсаго цӀагӀа моцал далтар цо из, йоах. Дийнахьа марха кхоабаш яр из, бийсан Ӏибадата ура латташ яр из. Дала из бахьанца жожагӀатех тахар из, аьннад. ТӀаккха вай адамна даа хӀама тийндар аьнна, кӀалхардалац вай, уж моттигаш вай теркалъеш. ТӀаккха пайхамара асхьабаша йоах, قالوا, цар аьлар: يا رسول الله، وإن لنا في البهائم أجرا. Ай, хьайбашта оаха даа хӀама даларгахьа йоал кхоач тхона, аьлар асхьабаша. Пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم: في كل كبد رطبة أجر. ХӀара дихк долаш, мел долча хӀамангахьа йоал я шоана. Цунна хӀама лелаш, даа хӀама лелаш, хий лелаш. Иштта из моттиг белгалъяьккхай вайна, Дала укх мархий бетта из хӀама Ӏомадолда вайна. ВӀаший дукха дезар Ӏомадолда, вӀаший салам далар Ӏомадолда, даа хӀама далар Ӏомадолда, миска нах бицлургбоацаш, цар оагӀув теркалъе Дала иман, товфикъ лолда вайна. Шо раьза дале, тоба кердадоаккхаргда вай. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد, аз тешал ду, أن لا إله, кхы Даьла ца хилар, إلا الله, АллахӀ вола цаӀ мара. وأشهد, тӀаккха тешал ду аз, أن محمدا, Мухьаммад пайхамар, رسول الله, Даьла элча хилар. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. Даьлагара гешт дар дех аз. وأتوب إليه, цу Даьлага тоба ду аз. Айса мел даьча воча хӀамах дехкеваьннав со, сай низ ма кхоачча, кхы во хӀама ца де, сай дегӀа тӀаийцар аз. أستغفر الله, Дала вай массане тоба къоабалдолда. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بعثه الله رحمة للعالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله وإياي أولا بتقوى الله فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول سبحانه تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن جاء بالحسنة فله عشر أمثالها، ومن جاء بالسيئة فلا تجزى إلا مثلها وهم لا تظلمون. صدق الله العظيم. فيا عباد الله، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамара аьннад: نوم الصائم, марха кхоабаш волчун наб, عبادة, Далла гӀулакх дар да шоана. ونفسه, цо доахаш дола са, تسبيح, тасбихь яр да шоана. ودعاؤه, цо деш дола дуӀа, مستجاب, жоп луш да. وذنبه, цо деш дола къа, مغفور, гешт деш да. وعمله, цо хьаеш йола Ӏамал, مضاعف, совйоаккхаш я из маьлагахьа, аьнна, аьлар цо. إذا استيقظ المؤمن, иман дола саг сомаваьлча, في شهر رمضان, Рамазан бетта чухь, وتقلب من جنب إلى جنب, цхьан оагӀон тӀара дехьа оагӀон тӀа тӀакӀалтӀаваьлча, وذكر الله تعالى, лакха вола Даьла цо хьоахавича, ше тӀакӀалтӀавоалача хана, يقول له الملك, малейко оал цунга: قم, хьагӀатта, يرحمك الله, Дала къахетам болба хьох, аьле, оал цунга. فإذا قام, из хьагӀаттача, يدعو له, тӀаккха цунна дуӀа ду, الفراش, из вижа иллача меттано. اللهم, хӀай Веза Даьла, аьле, оал йоах мотто, أعطه الفرش المرفوعة في الجنة, ялсмале чухь лакха болаш бола мотт делахь укхунна сона когаметта, аьле, оал. وإذا لبس ثوبه, цо ший барзкъа тӀадийхача тӀаккха хьа а гӀатта, يدعو له, тӀаккха цу барзкъано дуӀа ду цунна. اللهم, хӀай Веза Даьла, аьле, оал барзкъано, أعطه, цунна лелахь, حلل الجنة, ялсмале чура духарех духар лелахь, аьле, оал цунна йоах духар. فإذا لبس نعله, тӀаккха цо ший маьчий тӀайийхача, يدعو له, цу маьчийс дуӀа ду цунна тӀаккха. اللهم, хӀай Веза Даьла, аьле, оал, ثبت قدمه, цун ког соцабелахь, على الصراط, кераста наьхеи мунафикъ наьха когаш сиртӀа тӀа лувшача дийнахьа ког соцабелахь цун, аьле, дуӀа ду цунна йоах маьчийс. وإذا تناول الإناء, цо ламаз эца аьнна пхьегӀа хьаийцача, يدعو له, цу пхьегӀано дуӀа ду цунна тӀаккха. اللهم, хӀай Веза Даьла, аьле, оал цо, أعطه أكواب الجنة, ялсмале чура пхьегӀех пхьегӀа лелахь укхунна, аьле, оал. وإذا توضأ, цо ламаз ийцача, يدعو له الماء, хиво дуӀа ду цунна тӀаккха. اللهم, хӀай Веза Даьла, аьле, оал хиво, طهره, цӀенвелахь ер, من الذنوب والخطايا, гӀалатлонех е къинойх цӀенвелахь, аьле, оал йоах хиво. وإن قام بين يدي الله, тӀаккха Далла духьал из эттача, ламаз де аьнна, يدعو له, тӀаккха البيت, цун цӀано дуӀа ду цунна тӀаккха. اللهم, хӀай Веза Даьла, аьле, оал йоах цун цӀено, نور لحده, лахьд сийрдаккхалахь цун, аьле, оал. وسع عليه قبره, каш паргӀата делахь цун, шира делахь, аьле, оал. ينظر الله إليه, Дала ший къахетамца хьож цунга. ويقول, Дала оал тӀаккха: عبدي, са лай, аьле, оал йоах Дала. منك الدعاء, хьогара дуӀа дар да хьона. ومنا الإجابة, тхогара жоп далар да хьона. وتقدم, хьалхавала. إن سائل الله, Даьлагара дехаш вар, في Рамазан бетта чухь, لا يخيب, ваьсса витац хьона, аьле, Дала оал йоах. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамара аьннад: ثلاثة, кхо хӀама да шоана, يحبها الله, Далла дукха дезаш кхо хӀама да шоана, аьнна, аьлар. تعجيل الفطر, марха дастар, сиха марха дастар. وتأخير السحور, марха дехкар тӀехьатеттар. ووضع اليدين إحداهما على الأخرى في الصلاة, ламазгахь аьрда кулг кӀал а долаш, аьттиг цун Ӏаддалар, ламаз бисмилла дешача хана из хьалацар, из кхо хӀама Далла дукха дезаш да шоана, аьлар пайхамара. عباد الله، اتقوا الله, Даьлах кхера деза вай. وتذكروا قول имам Ровяни. Имам Ровяничо аьнна деша уйла е еза вай. Имам Ровяничо аьлар: وجدت في أحاديث الصحيح بإسناد صحيح عن النبي صلى الله عليه وسلم, Пайхамарах дийцача цӀена хьадисашкахь дайра сона: من فطر على تمر, хурман тӀа марха даьста, хурма яа, цо марха даьстача, زيد في صلاته 400 صلاة, цул тӀехьагӀа цо даь долча ламаза 400 ламаза маьл хургба цунна, аьнна, аьлар йоах имам Ровяничо. أجارني الله من عذاب أليم، غفر لي ولكم إنه غفور رحيم. آمين أجمعين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين.